A very good morning, everyone. Aji laga news tu hoile shuru kuribo. Sabse age khobor tu hoile ena ase ki Mokokchung police khan pra 17 October laga din ekta manu ke alleged murder case te kurina thaka tu hoile etu laga opor te arrest kurishe koina koa ase. Khobor pa hisab te etu firing incident hoile Metsuben Farm, Chuchuyimphang bosti te hoi kena thakishe koina koa ase. ASP PRO Mokokchung police pra janaishe ki muri kena thaka manu tu hoile late Longshang ase, aru suspect hoi kena thaka accused laga naam tu Mohasangba Jamir ase koina koa ase. Late Longshang tu Mohasangba laga farm te kam kuri kena thakishe koina koa ase. Etu mamla opor te investigate kuri kena thaka samay te police pra janishe ki late Longshang tu last 2 days pra tai laga nephew logote alcohol kha piche te jhagara hoi kena thakishe koina koa ase. Tai laga nephew pra farm owner ke Longshang laga behavior opor janaishe, aru etu samay witness ekta pra koishe ki Longshang tu Naga dao loi kena ahishe, aru tai khan logote jhagara shuru hoishe koina koa ase. Aru farm laga owner pra tai laga farm house pra .22 rifle ani kena Longshang logote intimidate kuri thaka samay te three round fire kurishe, aru etu te ekta bullet tu Longshang laga chest te lagi kena tai ke murai dishe koina koa ase. Etu mamla opor te accused Mohasangba Jamir ke police custody te loi kena ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile ja kali laga din te Karbi Anglong police khan pra tu hoile Khatkhati police station laga bitor te thaka tate phine pra tai khan pra ekta active Naga parties khan laga te mili kena duita mota khan laga hath pra hoile 23.08 grams heroin tu dhurishe koina koa ase. Etu tu hoile duita soap cases laga bitor te thakishe koina koa ase. Aru tai khan laga hath pra ekta motorcycle bi seize kuri kena ase. Aru tai khan laga opor te investigation tu kuri ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Meghalaya cabinet khan pra tu 565 crore laga juntu pending power dues ase, etu hoile National Thermal Power Corporation, NTPC laga, etu ke tu hoile clear kuribole propose kuri kena ase koina koa ase. Meghalaya Power Minister AT Mondal pra tu hoile koishe ki juntu tai khan laga etu dues ase, etu tu hoile 20 installment laga hisab pra clear kuri dibo koina koa ase. Etu Meghalaya Power Department pra tu hoile juntu ena thaka tu etu ke tu State Cabinet kuntu pra hoile Chief Minister Conrad K Sangma pra lead kuri na thaka tai khan pra hi approve kurishe koina koa ase. Aru Mondal pra koishe ki etu department pra tu hoile NTPC koa nishina National Thermal Power Corporation tu tai khan ke negotiation kuribole karne juntu laga 665 crore thakishe, etu laga opor te hoile tai khan pra negotiate kuri kena 565 crore tak tai khan pra hoile pending power etu dues tu clear kuribole ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile ja kali laga din te ekta important khobor pai thaka tu hoile Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, PMAYG tu hoile tate laga Panchayat aru Rural Development Department laga Assam laga Bongaigaon district laga bitor te ekta strong decisive action loi kena ase koina koa ase. Wednesday laga din te hoile tai khan pra ekta block development officer tu kuntu hoile Manikpur Development Block Manjusri Ghosh thakishe, tai ke tu hoile suspend kuri kena ase koina koa ase. Etu suspension tu hoile multiple allegations tu tai laga opor te thaka tu, etu allegations khan tu hoile discrepancies aru irregularities tu hoile juntu housing scheme khan ase, etu khan laga opor te hoile sob mamla jana piche te etu ekta officer ke tu hoile suspend kurishe koina koa ase. Etu suspension order tu hoile Rule 6 Clause 1 of the Assam Service Discipline and Appeal Rules 1964 laga bitor pra execute kuri kena thakishe koina koa ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Tripura laga police khan pra duita female smugglers khan ke tu kun khan pra etu juntu consignment narcotics laga tu hoile etu Agartala pra Bihar te loi jai thaka homoi te tai khan pra hoile dhuribole parishe koina koa ase. Tripura police khan pra hoile ekta operation tu specific information pa nimite tai khan para hoile eneka gari khan ke checking kuri thaka homoi te Dharamnagar Interstate Bus Terminal te bi tate phane bus laga bitor para checking kuri thaka time etu duita maiki laga opor te suspect thakina tai khan laga bag khan tu hoile checking kuri thaka samay te etu khan tu hoile dhuribole parise koina koa ase. Etu khan tu tahan para operation kura tu hoile Thursday laga din te ase. Etu maiki khan tu hoile Vishakha Devi ase aru Reena Devi ase koina koa ase. Tai khan duijon bi Katihar district, Bihar laga bitor para ase koina koa ase. Police team khan para tu hoile 21 packets ganja khan tu recover kuribole parise. Aru etu opor te hoile etu juntu police khan para interrogate kura piche tai khan etu bi janibole parise ki etu narcotics khan tu hoile state para Bihar te tai khan loi jai thakise koina koa ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.